Salamo se lau se fulutolu. Ia vi ia le atua awa ua silisili o ia. Ia outou vivi atu ia ioa. Vivi atu ia outou au na Yehova. Vivi atu ia i le suafo Yehova. Ia whaafeta ia le suafo Yehova. E amata mai nei lava. A ia o i le whaavavau. Ia vi ia le suafo Yehova. E afua mai i le mea alua e ai le la. E o atu i le mea e moto ai. Ua sili lava Yehova i lunga o lu ese umalava. Olo na mamalu ua sili i le langi. O ai ea se tusa ma Yehova lo tātou atua. O le whaamawalunga ina ia lo nā fio anga. O le whaamaulalo ina ia. E sila mai le langi atoa ma le lalolangi. Na te whaatula ina mai le tangata lau ele na i le efu. Na te whaaya ina le ua mativa na i le whaatafuna. Ina ia whanofo fantasi o ia maali i. O ali i lava o lona nuu. O ia e avea ai le whawhine pā ia nofo o ia ma le oli. O le tina o tama. Ia outou vivi atu i a ioa.